Panas ya. Iya. Sini le. Siniin. Tengah-tengahin. Guys, cepet guys. Berapa Pak? Ganti seal motor swing. Bocor, bro. Normalisasi sungai Junti Indramayu. Kurang dua. Beneran gitu.
Iya, sini nih, sini. Tengah-tengahin. Terus, guys. Nah, wes, Sob. Anak. Kena selang ya. Angkat. Pakai lap lu. Pelan-pelan, takut pernya jatuh. Balik. Taruh. Mantap.
Nasi kita kudu neng-neng kan. Oke.